nyei jien-maengc. Tin-Hungh ninh nyei Dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei norm jaax-gengh hoc haic. Tin-Hungh nyei norm jaax-gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz norm meih maaih dingc liouh nyei norm, zanc-zanc nyei norm meih se Tin-Hungh nyei norm, Tin-Hungh norm meih. Tin-Hungh lorz buatc meih gengh zien mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz nyei jien-maengc. Tin-Hungh ninh nyei Dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei norm jaax-gengh hoc haic. Tin-Hungh nyei norm jaax-gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz norm meih maaih dingc liouh nyei norm, zanc-zanc nyei norm meih se Tin-Hungh nyei norm, Tin-Hungh norm meih. Tin-Hungh lorz buatc meih gengh zien mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz nyei jien-maengc. Tin-Hungh ninh nyei Dorn daaih lorz meih se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei norm jaax-gengh hoc haic. Tin-Hungh nyei norm jaax-gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz norm meih maaih dingc liouh nyei norm, zanc-zanc nyei norm meih se Tin-Hungh nyei norm, Tin-Hungh norm meih. A'hneiv nyei zorqv njiec taux guoqv liemh fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng caux Jiem En fin-saeng oc. Yaac zorqv njiec yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorc nziex mbuo yietc zungv dauh dauh. Mbuo za'gengh haiz longx hnyouv aqv. Ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo maaih yietc nzunc hnangv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo gengh zuov jienv mv noic duqv taux ziangh hoc. Mv baac se hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo yaac daaih fih hnangv nyei. Fin-saeng aac, yietc zungv se baengh orn nyei saah? Baengh orn oc, saah. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor se bun guoqv liemh fin-saeng die mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx, gorngv deix waac zipv mienh muoz yaac gorngv deix ganh nyei nza'hmien buonc jiex daaih norm leiz-baaix duqv zipv Tin-Hungh nyei haaix nyungc fuqv, oix taan bun mienh muoz, tov fin-saeng die. O, laengz zingh camv lorqc, laengz zingh camv. Ndongc wuov, yie ganh nyei nza'hmien, Tin-Hungh nyei fuqv naaiv daaih camv nzengc orqc. Liuz, baeqc yietc nyungc hungh hec nyei se, ndongc wuov, Tin-Hungh bun yie mbuo se longx nyei orqc. Lungh ndorm haiz nyie nyei, weic zuqc maaih deix naaiv zanc bueix gamh nyiex orqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qiex tauv nyei. Liuz, jiex daaih nor se jangx taux mbuo nyei zanc zoih fin-saeng hnangv lorqc. Hnamv daaih maaih deix hiuv, maaih deix corc mv gaengh hiuv, mv baac ninh duqv nzuonx biauv caux mbuo nyei Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz wuov tov mienh muoz-doic daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic, ninh jeiv nyei ninh m'sieqv dorn. Nor, mbuo naaiv ndaangc o, laengz zingh. Laengz zingh aqv, fin-saeng die duqv taan taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo duqv haiz gorngv taux ei fin-saeng die gorngv oc, mbuo se laengz zingh Ziouv bun mbuo corc bueix njormh corc aengx haih nyie nyei. Se gorngv bueix njormh mv haih nyie nor, nyungc maengc longx cingx daaih, ei ninh mbuo gorngv maengc longx cingx daaih duqv oc, maengc mv longx nor mv duqv nyungc aqv. Se laengz zingh jiex daaih yaac duqv wuov yiem Morse jiu-baang nyei gong-mienh duqv fungx fienx bieqc wuov Yesu Mienh Dongh Hnyouv Gorn nyei guanh, ninh mbuo yaac duqv hiuv taux gorngv Zanc-Zoih Fin-Saeng se yietc dauh dongh Ziouv nyei kuv bou, za'gengh fungx maengc bun Tin-Hungh weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih zanc se ninh duqv dingh gong hitv kuonx leih naaiv baamh gen, nzuonx dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx yietc liuz nyei guoqv, fin-saeng duqv mingh caux Ziouv yiem se orn-lorqc nyei dorngx. Baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem njiec nyei mienh se nzauh nyei lorqc. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo biauv zong hmuangv doic, yiem njiec ninh mbuo dorn-jueiv caux jiu-baang doic, mbuo aav dangh mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Kaeqv fin-saeng aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx gorngv deix waac zipv mienh muoz yaac taan deix taux nza'hmien buonc bun jiu-baang doic caux mienh muoz doic hiuv duqv oc. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor se yie mbuo mingh yie mbuo nyei gong-mienh, yie naaiv dienx taaih nyei gong-mienh oc, yie mbuo mingh ndiev koiv-hlen nziaauc, yaac caangh laangh deix gong la'haaix, nungc deix ziangh hoc caux doic, laanh hiuv duqv doic camv jienv faaux la'haaix jauv. Jiex daaih leiz-baaix ih hnoi nqa'haav aanx yie mbuo mingh lorqc. Liuz nor aengx nzuonx taux naaiv leiz-baaix faam, jiex daaih nzuonx taux biauv daaih. Naaiv jiex mingh fin-saeng yaac mingh oc, yie mbuo yaac mingh caux jienv mingh zungv gong-mienh, yie naaiv dienx taaih nyei mienh camv fingx nyei caux jienv mingh, se duqv nzuonx daaih nor se longx nyei. Liuz nor haaix zanc norm leiz-baaix nor maaih i norm leiz-baaix nor, maaih i norm leiz-baaix yiem yietc norm leiz-baaix nor nyei. Mingh buo biei hnoi liuz nzuonx daaih liuz naaiv hitv yietc hnoi gong, ba'laqc hnangv gorngv kouv haic fai nyei jauv nor hitv yietc hnoi gong. Naaiv ih hnoi cingx daaih mingh zoux gong liuz nor, haaix dauh yaac haiz gorngv, haaix jangx gorngv jiex daaih wuov deix i buo hnoi naaic ganh norm leiz-baaix mingh nyei, mv naaic ganh norm leiz-baaix naaic. Jiex mingh fin-saeng mv baac hnangv naaic nor lorqc, ninh daux gaux gorngv laengz zingh Tin-Hungh dongh jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo duqv mingh nziaauc ndiev koiv ninh mingh gorngv. Nyei buang buoz mienh daux gaux hnangv naaic nor. Gorngv naaic duqv nziex Ziouv nyei bou jiex daaih yietc hnyangx zoux gong kouv haic, mingh nziaauc deix koiv, mingh mangc deix wuom-laangc lo haaix, mangc deix domh mbiauz lo haaix, nziex tengx duqv deix nqorngv-famv hnangv laaic corc mv nangc tengx naaiv saeng aac, corc aengx lorz ziangh hoc aengx mingh nziaauc gauh camv deix. Fin-saeng yie maaih norm fangx nangh nor, aav dangh nqa'haav laanh nor, haaix dauh muangx dienx taaih mienh nor zuov jienv oc. Nor wuov, jiex en fin-saeng zuqc mueiz zunc, zuqc mueiz zunc daaih ga'sie maiv lamh dorngx biaux nor, biaux njiec ndiev koiv mingh mueiz bieqc wuom gu'nyuoz mingh cingx daaih ndutv. Tiux go oc. Mienh muoz zuov jienv mangc oc. Wuov, yie buatc Jiem En fin-saeng aac, bungx faaux wuov Facebook wuov. Jiem En fin-saeng gorngv deix nyei gorngv aav, laengz zingh Ziouv corc buatc m'zing corc wuov hnangv loz nyei, m'zing corc mv buatc om nor, gorngv corc mv duqv yietc ziux nor. O, fin-saeng mueiz daaih liuz biaa ziux nor, norm om hmien. Ih hnoi naaiv sin nzueic haic loh, jiex daaih i ziux hnoi nor, norm dorngx gauh nzueic naaiv. Ndaangc junh nyei norm dorngx naaiv, ndaangc hmien ndaangc junh nyei. Ninh nor naaic norm fangx naaic, naaiv nyei dorn naaic nqaapv duqv norm, yie nqaapv duqv norm lorqc. Yie mbuo i dauh naaiv jaiv fou, yie mbuo mv baac mingh naaic nyei caux jienv daaih juangc naaiv ndiangx-gorn weic zuqc ndiangx ninh yietv lomh lomh nyei nauv nor, ninh gauh ndiangx-nqaai nauv nyei aqv. Ziangh diuh nyei mv maaih nziaaux buonc naaic ninh ganh nauv njiec. Ninh nor yie mbuo mingh mangc, yie mbuo mingh mangc gaax hiuv nauv nor, mingh mangc nor mueiz daaih huonh huonh nyei liuz nor, o, ninh nor mv danx yie mbuo i dorn-diex, danx zuqc ninh liuz ninh gorngv, o, buatc ninh ziouc yietv tiux ninh zungv, yietv tiux ninh zungv aengx nqopv njiec daaih ndau laatc duqv mueiz mv danx nor, ziangh gorn nyei lopc-lopc mingh lorz ninh. Naaiv yie mbuo buatc, o, naaic mv zeiz jauv naaic, yie mbuo caux nyei dorn yie mbuo gorngv, meih mv nungx tiux gan nyei dorn, tiux gan jienv ninh mingh nyei aqv. Ndongc nzoih tiux bung jauv nyei, yie gorngv, meih mv nungx gan ninh, mbuo zuqc ga'mingh ga'bung jauv naaic, yie mbuo i dauh naaic mingh ga'bung jauv, ga'mingh bung jauv, mueiz zunc ninh mv zunc yie mbuo ni. Mueiz zunc maaih nziaaux dauh. Dangh nqa'haav nor mbuo bungx norm fangx cuotv naaiv, mangc daaih jienv en fin-saeng tiux ndiev koiv orqc. Haaix nyungc mueiz aac? Domh mueiz. Mueiz nui fai? Mbuo heuc mueiz nui orqc? Mv zeiz meih nui lorqc, domh mueiz lorqc. Maaih dorngh. Domh mueiz lorqc, maaih dorngh lorqc, mv zeiz meih nui oc. Jiem En fin-saeng aac, meih nui naaiv, meih mv zeiz caux yie mbuo gorngv waac naaiv loh. Meih nui naaiv, mv fungc daaih caux gorngv waac lorqc. Meih nui naaiv, meih nui mbuo yuoz ndie sai loh. Naaiv maaih camv dauh nyei mv baac mueiz gauh hnamv Jiem En fin-saeng ninh orqc. Ninh daanh hmien naaiv ninh zom saah. Ninh ginv ni, ninh gorngv Tin-Hungh ginv daaih. Zom jaang caux zom normh dueiv, zom hmien hmien. Hnangv naaic naaiv yie se daaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh Zanc fin-saeng oc bun qangx. Yie naaiv gengh gorngv taux naaic naaiv, yie benx hnangv jangx daauh nzunc dongh gamh nziex jiex orqc, weic zuqc zuqc danx daauh nzunc liuz da'nyeic nzunc yie tiux yie hnamv daaih, ei mbuo mv kungx mangc mienh hnangv. Kungx mangc mienh hnangv jangx buatc douz nduov wuov mueiz danx daic maaih nyei orqc. Yie ganh duqv ei dongh mv nzunc, yie hnyouv hnamv mv baac daux gaux orqc, daux gaux, haaix nor tiux gorngv yie tiux fai jiex lomc nor hnamv daaih ninh mv haih dingh. Ka'bangc laengz zingh Tin-Hungh se maaih nduov wuov ndiev koiv. Yie ndiev koiv naaiv maaih deix mienh lunx mienh wuov, zoux gong mienh wuov, mienh lunx mienh yie wuov souv juov nziaauc camv nyei, fatv nyei lorqc. Mv baac yie gorngv ka'bangc yie mv tiux njiec naaic, weic zuqc yie gorngv yie tiux njiec naaic nor hnamv daaih ninh mbuo yietc zungv taux jienv danx mv bei nor, yie zuqc tiux mingh go diqv dien. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh maaih wuom njoux maengc. Nor za'gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Taux wuov mingh gengh zoux hnyouv mv hingh naaiv, nduov wuov nyaanh mbuoqc duqv daaih zoux mv hingh daaih zuqc zorqv มือถือ điện thoại hietv jienv mbienx liuz biu njiec. Biu njiec zuqc ziemx wuom. Yietv ziemx liuz naaiv, hitv dangh hnangv orqc, mueiz zuqc biaux mi'aqv. Hnangv naaic se laengz zingh Tin-Hungh gengh hnangv jangx naaiv, naaiv benx hnangv jangx joux maengc Tin-Hungh korv-lienh orqc, hnangv jangx gengh aengx laengz zingh Tin-Hungh aengx maaih qangx, se mv benx hnyouv camv. Nduov wuov danx biaa ziux mv baac danx ziux m'nqorngv naaiv, danx ziux naaiv, danx ziux naaiv, danx ziux i ziux naaiv, danx ziux wuov cin hnui naaiv mun hoz cin hnui, danx zuqc mbungv beiv aengx mun nyei ndiev. Fin-saeng mv mangc gaax Facebook wuov, yie buatc wuov ninh wuov, naaiv nyungc wuov mueiz zunc orqc, naaiv nyungc domh mueiz zunc naaiv, ninh gorngv buatc domh mueiz yietv zunc njiec daaih aqv, mbuo piqv buoz mbaapv njiec ndau liuz aqv, dangh ninh mbuo ninh biaux aqv ninh. Yie mv baac mbaapv mi'aqv oc, mbaapv, mbaapv njiec mv biaux oc, ninh ndui nyei daaih oc. Naaic mbuo mangc Facebook wuov deix mbuo zoux deix la'mv zien naaiv lorqc orqc. Gamh nziex, daauh nzunc gengh gamh nziex oc. Se laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh wuov duqv haiz aqv, fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng, Jiem fin-saeng gorngv jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei jauv-louc se yietc dauh maaih yietc nyungc yaac hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih se yiem seix zaangc mbuo yietc dauh yietc nyungc hnamv, yietc dauh yietc nyungc lorz, se laengz zingh Ziouv goux jienv bun mbuo baengh orn nyei yietc norm leiz-baaix yaac hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo jorm hnyouv muangx dienx taaih yaac zuov jienv muangx dienx taaih, oix hoqc hiuv Ging-Sou. Ih muonz Jiem En fin-saeng aengx dorh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou borqv jienv mingh. Se dangh mbuo yaac fih hnangv nyei hoqc ziangx Ging-Sou liuz, mienh muoz mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux weic baengc fai daux gaux weic haaix nyungc jauv fai, liuz mienh muoz mbuo fiev nzaangc daaih liuz, dangh mbuo siou liouh jienv taux hoqc ziangx Ging-Sou liuz, mbuo daux gaux weic mienh muoz mbuo. Hnangv nor liuz mbuo oix jiez gorn liuz mbuo oix hoqc jienv Ging-Sou borqv jienv mingh aqv. Liuz dangh taux setv mueiz liuz, tov guv liemh sai die daux gaux weic mienh muoz maaih baengc fai mienh muoz qiemx zuqc nyei jauv wuov. Liuz jiez gorn mbuo hoqc Ging-Sou daux gaux koi se tov Kaeqv fin-saeng dorh daux gaux koi oc, bun deix Jiem En fin-saeng njaaux Ging-Sou. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo jiex daaih norm leiz-baaix se longx nyei daaih taux ih zanc yie mbuo aengx duqv cuotv naaiv dienx taaih, yaac Jiem En fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih taan yiem naaiv. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Yaac Fuqv fin-saeng, ninh duqv caux yie mbuo ih muonz cuotv naaiv. weic zuqc ninh maaih ninh jauv gong nyauv duqv daaih i norm leiz-baaix. Tov daux gaux weic ninh, tov meih ganh yienx ninh jauv, yaac ninh zoux nyei gong yietc zungv fu-sux meih mingh duqv tong mingh duqv nqoi. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, aengx jangx taux zanc zoih fin-saeng, za'gengh benx yietc dauh fin-saeng duqv jiez gorn liepc naaiv norm dienx taaih, cuotv naaiv Facebook naaiv, ninh yaac maaih buonc caux jienv mbuo zoux duqv yietc hnyangx lengh. Ninh haiz baengc mv nangc, maaih deix baengc mv nangc mbienc, ninh duqv dingh njiec. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh duqv caux meih Ziouv yiem mi'aqv. Yie mbuo tov daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic. Tov meih Ziouv ganh orn ninh mbuo hmuangv doic nyei hnyouv, hiuv duqv gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv zanc zoih fin-saeng mingh longx nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv haic nyei mienh, juangc jienv biauv nyuoz nyei mienh, leih nqoi, haiz maaih hnyouv nzauh, hnyouv mun, hnyouv jangx taux camv nyei. Tov meih Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo oc. Tov meih Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, lamz duqv jiex taux naaiv deix aqc nyei qangx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se sienx Ziouv nyei mienh fai meih Ziouv nyei gong-mienh duqv hitv kuonx yiem meih Ziouv nza'hmien, longx haic yietc nyungc. Mv baac ninh mbuo hmuangv doic corc maaih nzauh kouv, yaac tov meih Ziouv tengx. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh ih muonz, tov meih dorh jienv Ziouv En fin-saeng taan meih Ging-Sou bun yie mbuo yiem dienx taaih mienh muangx, haih duqv orn hnyouv yaac meih nyei kuv waac fai meih nyei Ging-Sou nyei waac yaac ceix yie mbuo nyei sienx fim hlo henv jienv faaux. Yie mbuo dor-ziec meih, tov juix norm ziangh bun meih dorh. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dongh meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor juix ziangh hoc bun Ziouv En fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh fin-saeng, zanc fin-saeng oc. Naaiv wuov yaac laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv norm leiz-baaix oc, zien nor, nduov wuov, yaac fuqv fin-saeng, nduov wuov mv duqv qangx oc, ninh heuc yie tengx div mbenc div ninh oc. Ninh ih muonz mbuo aengx borqv jienv mangc, ei jienv mbuo mbaih nyei Ging-Sou oc. Ih muonz nyei Ging-Sou se yiem Hosea oc. Hosea borqv jienv nduov wuov jiex daaih mbuo mangc taux wuov norm leiz-baaix se Yonaa nyei ziangh hoc oc. Zien-zien Yonaa nyei ziangh hoc caux Hosea nyei ziangh hoc se leih mv go oc, dongh wuov, nduov wuov, wuov camv. Mv deix i dauh nduov wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh se lengc jeiv nyei ninh mbuo, Tin-Hungh longc ninh mbuo nduov wuov zoux gong, douc Tin-Hungh nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh oc. Wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en bun nqoi benx i norm nduov wuov guoqv oc, se hnangv jangx Yu^ndaa caux I^saa^laa^en. I^saa^laa^en se 10 fingx wuov guoqv, wuov jiex bung oc, liuz Yu^ndaa se ndiev i fingx. Hnangv naaic, nduov wuov Hosea nyei sou se lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en dongh nduov wuov wuov camv, dongh ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic, nduov wuov mbuo ndaangc mbuo oix lomh nzoih mangc oc, oix พันเพล diqv dien taux naaiv buonv Hosea Sou oc. Naaiv buonv Hosea Sou se gorngv taux Tin-Hungh yietc liuz nyei hnamv oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv nduov wuov longc jienv haic benx taux Tin-Hungh nyei hnamv, longc Hosea nyei maengc caux hmuangv doic njaaux taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo พันเพล nduov wuov mangc deix taux naaiv buonv Hosea, samx mangc gaax Hosea Sou. Naaiv buonv Hosea Sou se maaih nduov wuov yietc zungv 14 zaang oc. Yietc zungv 14 zaang, liuz fiev nyei ziangh hoc se yiem nduov wuov 755 mingh taux 715 naaiv deix lungh ndiev oc, ndaangc Yesu cuotv seix. Naaiv se dongh Hosea yiem nyei lungh ndiev oc, wuov norm ziangh hoc. Mbuo yietc hiuv gorngv yiem wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh longc ninh weic kuinx I^saa^laa^en Mienh. Dongh naaic caamx se Atc^si^lie zoux hlo gunv lungh ndiev, liemh I^saa^laa^en. Weic naaiv Tin-Hungh kuinx ninh mbuo, lengc longc Hosea kuinx I^saa^laa^en, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv gorngv se gorngv mbuo samx mangc ziangh hoc nor, yiem ndaangc Yesu cuotv seix 722 wuov hnyangx se I^saa^laa^en zuqc Atc^si^lie mborqv waaic weic zuqc ninh mbuo nyei deic-bung caangv ninh mbuo mingh yiem Atc^si^lie deic-bung, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo mangc gaax, Hosea se yiem 755 mingh taux 715, bun cing gorngv ndaangc I^saa^laa^en zuqc Atc^si^lie mborqv naaic, Tin-Hungh longc nduov wuov Hosea kuinx ninh mbuo taux ninh mbuo zoux nyei jauv caux ninh mbuo leih go Tin-Hungh, zuqc nzuonx, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor mbuo hiuv gorngv naaiv buonv sou se Hosea benx ninh ganh fiev oc, ninh longc ninh nyei mbuox fiev. Mbuo yaac se gorngv mbuo samx mangc naaiv, wuov Hosea nyei mbuox oc, nyei eix leiz. Hosea nyei eix leiz se gorngv taux duqv njoux fai Yaawe oc, Yaawe njoux. Yaawe fai Yehowa se Tin-Hungh nyei mbuox, aengx yietc norm mbuox heuc Yaawe. Hnangv naaic nor, Hosea nyei mbuox nyei eix leiz Tin-Hungh longc ninh nyei mbuox yaac longc ninh nyei mbuox nyei eix leiz weic bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en ndongc haaix, Tin-Hungh oix hnangv haaix nor njoux ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor buatc taux Hosea se benx yietc dauh ndongc wuov Ziouv nyei douc waac mienh yiem wuov caamx lungh ndiev, yiem wuov norm ziangh hoc se I^saa^laa^en leih go Tin-Hungh, jiez gorn mingh baaix ganh dauh zienh div Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc ndongc wuov dangx hnyouv, Tin-Hungh yaac oix bun I^saa^laa^en goiv hnyouv nzuonx cingx daaih longc Hosea. Weic zuqc I^saa^laa^en ninh mbuo mingh baaix miuc-fangx. Lengc jeiv wuov norm ziangh hoc nyei miuc-fangx se yietc dauh zienh heuc Mbaa^an. Mbaa^an zienh se ninh mbuo I^saa^laa^en ninh mbuo yaac mingh gan jienv mingh baaix, weic zuqc benx hnangv jangx wuov caamx nyei lungh ndiev nyei zienh. Weic naaiv Tin-Hungh ndongc wuov buatc I^saa^laa^en leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih paaiv Hosea mingh tengx ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo yaac guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gaux taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh caax hnamv haic naaiv fingx I^saa^laa^en Mienh dongh Ziouv ginv daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux ndongc wuov Hosea nyei sou, ndongc wuov benx norm fangx, benx hnangv yietc buonv Ging-Sou se benx hnangv jangx yietc norm fangx dongh biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Hosea nyei hmuangv doic ndongc wuov biux mengh taux Tin-Hungh zoux Ziouv hnamv I^saa^laa^en Mienh. Ndongc wuov maiv gunv ninh mbuo hnangv nor maiv muangx waac hnangv Gome oc. Gome se Hosea nyei auv, benx yietc dauh auv dongh mv muangx waac, mingh ndongc wuov leih go ninh nqox mingh zoux maiv benx nyei jauv. Naaiv benx hnangv Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei hmuangv doic weic njaaux taux Tin-Hungh nyei hnamv taux I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux longc jienv nyei dorngx se yiem Hosea 6 zaang 6 yiemc gorngv, Yie a'hneiv nyei se mienh ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv zeiz mienh fongc horc ziec. Weic naaiv mbuo buatc wuov caamx lungh ndiev, wuov caamx I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo se mingh fongc horc ziec fai hnangv mbuo mienh mingh lorz Tin-Hungh zoux leiz-baaix, zoux tong leiz hnangv oc, mv zeiz duqv ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih buatc, cingx daaih kuinx oix mienh, lengc jeiv I^saa^laa^en Mienh gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, maiv zeiz ei ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv hnangv. Weic naaiv mbuo ih muonz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc, mangc taux naaiv buonv sou Hosea se Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei hnamv, fai Tin-Hungh hnamv mienh. Mbuo buatc taux Hosea Sou nyei gorn-ndoqv se bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Hosea se beiv taux Tin-Hungh dongh yietc liuz hnamv. Hosea se hnangv Tin-Hungh dongh yietc liuz hnamv ninh nyei auv. Gome se benx hnangv ninh nyei auv mv baac beiv taux I^saa^laa^en dongh maiv ziepc zuoqv, maiv ziepc zuoqv nyei mienh. Weic naaiv mbuo hnamv taux naaiv buonv sou naaiv gengh benx yietc norm wuov ziangh hoc dongh aqc haic nyei oc. Mv baac Hosea zipv Ziouv nyei waac liuz ninh yaac zuqc gengh zuqc wuov ei jienv zoux maiv hungh hec. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux Yonaa zeiz nyei fai oc. Yonaa se oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun Ni^naa^we Mienh dongh benx win-wangv hoic ninh mbuo zungv aqc zeiz nyei fai oc. Zungv aqc weic Ni^naa^we, weic Yonaa haih mingh dorh win-wangv sienx Ziouv. Mv baac Yonaa setv mueiz ninh yaac zuqc ei yaac muangx Ziouv nyei waac zeiz nyei fai. Hosea yaac se yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh. Yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh ndongc Hosea dongh ninh oix zuqc zoux nyei. Ninh hnamv daaih se gorngv benx mbuo naaic aqc deix nyei zeiz nyei fai, oix zuqc mingh lorz fai zuqc mingh dorng jaa caux Gome, dongh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Naaiv se benx norm fangx beiv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ndau wuov I^saa^laa^en Mienh fai bun taux maiv sienx Ziouv nyei mienh se hnangv Go^me benx yietc dauh maaic buonv-sin se hnangv jangx maiv baaix maiv zaangc Tin-Hungh se beiv taux maaic buonv-sin nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo oix zutv zunv naaiv buonv sou oc. Yiem ih muonz mbuo maaih ziangh hoc mv nangc lauh naaiv nor mbuo zutv zunv naaiv se benx hnangv jangx yietc norm fangx gorngv taux Ho^se^yaa, Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei hnamv. Ho^se^yaa se bun nqoi mbuo oc, bun mbuo maaih buo norm qorng fai ndau wuov buo ginc oc, bun mbuo zutv zunv taux naaiv buonv ndau wuov Ging-Sou. Mbuo mangc taux deix naaiv buonv Ho^se^yaa se Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei hnamv. Ho^se^yaa Sou yiem nyei loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, Ho^se^yaa nyei hmuangv doic se beiv taux Ziouv yietc liuz nyei hnamv. Tin-Hungh se hnangv zoux ziepc zuoqv nyei nqox hnangv Ho^se^yaa nor. I^saa^laa^en Mienh se hnangv zoux maiv ziepc zuoqv nyei auv, se hnangv Go^me. Weic naaiv, naaiv buonv sou yietc zungv 14 zaang mbuo zutv zunv daaih benx buo ginc se hnangv naaiv. Da'yietv ginc fai da'yietv norm dorngx dongh mbuo mangc se I^saa^laa^en Mienh guangc Tin-Hungh yaac zoux zuiz. Se gorngv mbuo samx mangc yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux ndau wuov da'cietv zaang da'sixdiuc yiemc, mbuo buatc taux longc jienv nyei dorngx se gorngv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, dongh hnangv I^saa^laa^en dongh leih go Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih ndau wuov kuinx I^saa^laa^en Mienh longc Ho^se^yaa. Se gorngv mbuo mangc Ho^se^yaa da'yietv zaang da'nyeic yiemc gorngv, weic zuqc naaiv norm deic-bung maaih hienx nyei sic hlo haic, laaix ninh mbuo guangc Ziouv. Ho^se^yaa da'feix zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc laaix maiv maaih wuonh zaang. Aengx taux Ho^se^yaa da'luoqc zaang da'luoqc yiemc, Yie oix mienh nyiemc Tin-Hungh ganh gauh camv buov ziec nyei ga'naaiv. Weic naaiv deix buo norm dorngx ndau wuov yie zorqv daaih se weic oix bun mbuo buatc gorngv, yiem da'yietv zaang jiez gorn mingh taux da'cietv zaang nor mbuo buatc taux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx se beiv taux hnangv Go^me dongh maiv ziepc zuoqv nyei auv. Hnangv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mingh baaix mingh fangx se hnangv maiv ziepc zuoqv nyei baeqc fingx mingh zaangc ga'nyiec nyei zienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih kuinx yaac bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic naaiv Tin-Hungh bun ndau wuov Ho^se^yaa benx Tin-Hungh nyei fangx, dongh Ziouv caux hnamv korv-lienh maiv gunv baeqc fingx dongh Ziouv ginv daaih, I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh caux hnamv nyei. Tin-Hungh ziouc mbuox Ho^se^yaa aengx mingh zorqv fai aengx mingh lorz Go^me nzuonx daaih caux jienv dorng jaa. Hnangv naaic nor mbuo jangx nyei dorngx nyei se mbuo gorngv buatc taux guangc Tin-Hungh ndau wuov nyei mienh mingh lorz miuc-fangx, buatc taux baeqc fingx guangc Tin-Hungh mingh lorz miuc-fangx. Liuz baeqc fingx ei ganh nyei hnyouv, ndau wuov lingh wuonh maiv haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo ei ganh nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv njoux. Maaih buov ziec nyei camv nyei mv baac maiv maaih hnyouv lorz fai maiv maaih hnyouv bun Ziouv. Naaiv se benx hnangv jangx wuov norm caamx, wuov caamx nyei lungh ndiev nyei fangx, wuov caamx I^saa^laa^en Mienh 10 fingx nyei I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh buatc liuz ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo maaih buov ziec, maaih zaangc Tin-Hungh, maaih ndau wuov buov ziec nyei mv baac hnyouv mv duqv za'gengh zaangc Tin-Hungh, caux aengx maaih miuc-fangx nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux da'yietv ginc njaaux nyei dorngx se Tin-Hungh mangc hnyouv gauh camv beih zaangc. Zuiz zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh fai leih go Ziouv. Weic naaiv da'yietv ginc mbuo buatc taux naaiv buonv Ho^se^yaa da'yietv ginc da'yietv zaang taux da'cietv zaang mbuo buatc taux Tin-Hungh buatc baeqc fingx se maaih hnyouv leih go Ziouv, liuz maiv duqv ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Ziouv, corc maaih miuc-fangx, corc baaix ziex nyungc. Weic naaiv Ho^se^yaa se benx yietc dauh Ziouv longc ninh. Ho^se^yaa se beiv hnangv Tin-Hungh yietc liuz hnamv. Go^me se beiv hnangv I^saa^laa^en Mienh maiv ziepc zuoqv guangc jienv Ho^se^yaa aengx mingh hienx auv hienx nqox. Hnangv naaic, naaiv deix benx norm fangx. Naaiv yaac se beiv taux mbuo lungh ndiev mienh gorngv, mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei maiv ziepc zuoqv, maiv maaih hnyouv, maiv lorz Tin-Hungh, mingh baaix ga'nyiec nyei zienh, mingh zorqv ga'nyiec daaih div Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc dongh mbuo zorqv dorh daaih longc jienv fai gauh longc jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaic se hnangv hienx auv hienx nqox nyei, naaic yaac se hnangv baaix miuc-fangx. Naaiv se benx hnangv jangx yietc norm fangx, dongh I^saa^laa^en nyei lungh ndiev, dongh Ziouv Tin-Hungh longc Ho^se^yaa yaac njaaux taux mbuo oc. Liuz ih zanc mbuo aengx oix mingh mangc taux da'nyeic ginc. Da'nyeic ginc se, yiem da'nyeic ndau wuov da'8 zaang jiez gorn mingh taux da'10 zaang oc. Da'8 zaang mingh taux da'10 zaang se mbuo buatc taux Tin-Hungh dingc baamh mienh, ndau wuov fai Tin-Hungh dingc baeqc fingx mienh nyei zuiz, se dingc I^saa^laa^en Mienh dongh muangx liuz Tin-Hungh nyei waac kuinx liuz corc hnyouv ngaengc, corc maiv muangx waac. Weic naaiv Tin-Hungh hnamv nyei mv baac Tin-Hungh yaac oix zuqc, ndau wuov ei jienv Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnamv dingc zuiz. Tin-Hungh nyei baengh fim se dingc zuiz. Weic naaiv da'nyeic ginc mbuo cingx daaih buatc taux gorngv Tin-Hungh dingc baeqc fingx mienh nyei zuiz se hnangv haaix. Weic naaiv longc jienv nyei dorngx yiem naaiv norm ndau wuov zaang mingh taux da'10 zaang se, se gorngv baeqc fingx maiv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix hnangv nor, Tin-Hungh oix kuinx yaac oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc yaac baengh fim. Naaiv se mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh maaih qangx, Tin-Hungh bun qangx Ho^se^yaa mingh kuinx mbuox ninh mbuo goiv hnyouv. Mv baac se gorngv maiv goiv hnyouv nor, Ziouv yaac dingc zuiz. Ho^se^yaa da'8 zaang da'7 yiemc gorngv, weic zuqc ninh mbuo muangx, weic zuqc ninh mbuo zuangx nyei se nziaaux, ninh mbuo siou nyei ziouc benx nziaaux-zunc. Da'10 zaang 12 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc weic ganh zuangx baengh fim nyei nyim. Da'10 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo zuangx nyei se zuiz. Meih mbuo siou nyei se maiv baengh fim nyei sic. Meih mbuo zanc, meih mbuo nyanc nyei se gorngv-baeqc nyei biouv, weic zuqc meih mbuo kaux ganh mborqv jaax nyei maaz-cie, yaac kaux meih mbuo mborqv jaax henv nyei baeng camv. Bun cing gorngv wuov norm ziangh hoc fai I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo kaux, ninh mbuo mborqv jaax nyei cie, kaux jaa-sic, kaux hungh diex, kaux ga'nyiec nyei baeqc fingx, lengc jeiv mbuo buatc wuov hungh jaa maaih jaa-dingh longx faaux, maaih baeng camv, mangc liuz maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, ziouc la'kuqv kaux Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh mingh kaux naaic deix jauv. Wuov caamx I^saa^laa^en Mienh cingx daaih leih go Tin-Hungh. Naaiv yaac benx yietc norm fangx beiv taux ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mienh. Lungh ndiev mienh maiv nangc fai maiv kaux Tin-Hungh se daaih dongh naaiv norm fangx. Mbuo mienh maaih zinh zoih faaux, maaih cong-mengh camv, maaih wuonh zaang, guoqv zaangc henv, maaih cie camv, maaih ndau wuov yunh camv fai maaih ndau wuov congx camv, maaih cie ndaix camv longx, mbuo kaux naaic deix jauv gauh camv kaux Tin-Hungh. Naaiv se yaac leih mv go mbuo baamh mienh. I^saa^laa^en nyei lungh ndiev caux mbuo baamh mienh ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac se leih maiv go, weic zuqc mbuo baamh mienh kungx mingh kaux dongh mbuo buatc fai mangc duqv buatc nyei jauv hnangv, gauh camv kaux Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih se gorngv hnangv naaic, ei Ging-Sou ei Tin-Hungh buatc nor, Tin-Hungh nyei baeqc fingx jiez gorn baamz zuiz, jiez gorn leih go Tin-Hungh. Weic naaiv song naaiv douc Ging-Sou nor mbuo mangc taux zuiz, zoux bun, zoux zuiz nyei jauv oix zuqc zipv zuiz nyei gong-zinh. Se gorngv zoux zuiz yaac zuqc za'gengh zuqc zipv. Liuz maiv muangx waac nyei jauv dorh mienh mingh taux dingc zuiz. Liuz Tin-Hungh caux kuinx bun mienh goiv hnyouv. Maiv gunv Tin-Hungh hnamv oix dingc zuiz mv baac Tin-Hungh nyei hnamv se jangv nyei oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh se oix bun mbuo goiv hnyouv, naaiv se longc jienv. Weic naaiv, naaiv buonv Hosea Sou Tin-Hungh longc Hosea se weic oix bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv, cingx daaih bun ninh mingh zunh kuv fienx, bun ninh mingh douc Tin-Hungh nyei waac, mbuox taux ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo mingh bangc maaz-cie, mingh bangc ndo wuov baeng, bangc mienh, bangc hungh, gauh camv bangc Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih benx yietc norm dorngx dongh Tin-Hungh kuinx. Hnangv Hosea nyei m'sieqv dorn, dongh leih go Ziouv, leih go Tin-Hungh, mingh hienx auv hienx nqox nyei jauv. Naaiv se benx norm fangx dongh beiv taux I^saa^laa^en, yaac maiv zeiz daan beiv I^saa^laa^en hnangv, yaac beiv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh. Gorngv se gorngv haaix dauh lungh ndiev mienh maiv sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv, yiem naaiv mbuo buatc taux baamh mienh haih bingx ganh dauh duqv nyei mv baac Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo ziouc siou duqv siou wuov nyungc. Naaiv se benx norm fangx. Gorngv Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh hiuv duqv mouz laanh mienh nyei maengc. Mbuo zuangx hnyouv mbuo zuqc duqv siou wuov nyungc. Mbuo zuqc hnamv taux Baulo fiev fienx bun Gaa^laa^tie jiu-baang oc, yiem Gaa^laa^tie 6 zaang 7 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Naaiv se Baulo fiev bun Gaa^laa^tie jiu-baang. Yaac fih hnangv nyei nzuonx taux Hosea nyei lungh ndiev, se daaih dongh wuov deix waac fai daaih dongh wuov norm eix leiz. Maiv haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Maiv haaix dauh haih bingx duqv Ziouv. Mbuo zuangx nyei haaix nyungc, mbuo siou haaix nyungc. Weic naaiv zoux zuiz nyei jauv zoux bun mbuo zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo zuangx sienx fim, mbuo zuangx sienx fim sienx kaux Ziouv nyei jauv, mbuo duqv siou nyei se yietc liuz nyei maengc. Zuangx zuiz nyei jauv, zuangx maiv muangx waac hnangv Gome zoux nyei zuiz, hnangv I^saa^laa^en leih go Tin-Hungh nyei jauv nor, hnangv nor ziouc zuqc dingc zuiz. Mbuo hiuv gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem wuov ndaangc Yesu cuotv seix 722 wuov hnyangx, Aa^si^lie mborqv ninh mbuo nyei deic-bung waaic nzengc weic zuqc ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh longc Aa^si^lie hoic fai mborqv ninh mbuo weic mborqv njaaux, hnangv fu'jueiv zuqc domh mienh mborqv njaaux. Naaiv norm naaiv nzunc mborqv njaaux yaac za'gengh seix nyei. Hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh nor maiv oix mborqv njaaux. Mv baac haaix zanc I^saa^laa^en mv muangx waac, mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh yaac longc ziex nyungc za'eix mborqv njaaux ninh mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mborqv njaaux dauh dauh dongh benx ninh nyei mienh, dongh mv sienx, sienx liuz Tin-Hungh mv baac maiv muangx waac. Hnangv naaic, naaiv se benx yietc norm fangx njaaux mbuo gorngv mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo siou haaix nyungc. Naaiv se benx da'nyeic ginc gorngv taux Hosea naaiv buonv sou oc. Nqa'haav laai mbuo oix mangc taux da'faam ginc, dongh setv muoz yiem 11 zaang mingh taux 14 zaang. Da'faam ginc se gorngv taux Tin-Hungh hnamv yaac heuc mbuo goiv hnyouv. Mbuo buatc taux naaiv 11 zaang jiez gorn mingh, buatc taux Gome oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz taux ninh nyei nqox se Hosea. Weic naaiv yiem naaiv deix dorngx mbuo buatc longc jienv nyei dorngx se maiv gunv baeqc fingx maiv dunh yunh, Tin-Hungh corc hnamv yaac hnangv nor bun qangx nzuonx daaih lorz, nzuonx daaih lorz Ziouv, lorz ninh. Weic naaiv, naaiv buonv sou fai Hosea naaiv setv mueiz mbuo buatc taux Tin-Hungh kuinx bun I^saa^laa^en goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, liuz duqv Tin-Hungh ceix jiez. Hosea 11 zaang 1 yiemc gorngv, I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yie hnamv ninh. Naaiv se Tin-Hungh aengx biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv jiex daaih mbuo buatc taux oc, I^saa^laa^en leih go Tin-Hungh, zoux zuiz Tin-Hungh dingc, oix dingc ninh mbuo nyei zuiz se gorngv ninh mbuo maiv muangx waac. Mv baac mbuo buatc setv mueiz se gorngv ninh mbuo muangx waac nor, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh maiv goiv yienc. I^saa^laa^en, wuov Hosea 14 zaang da'yietv yiemc yaac gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv kuinx, Ziouv longc Hosea mbuox I^saa^laa^en, O I^saa^laa^en Mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh maiv zeiz miuc-fangx, maiv zeiz Atc^si^lie, maiv zeiz ga'nyiec nyei zienh, mv baac se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv ginv ninh mbuo daaih. Weic zuqc naaiv fingx mienh benx yietc lengc jeiv Ziouv ginv daaih nyei mienh. Weic naaiv mbuo gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh muoz yaac fih hnangv nyei. Mbuo se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx, benx sai mienh fu-sux Ziouv. Ei Beitou hnangv naaic mbuox mbuo yaac njaaux. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo nyei Tin-Hungh se Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo yaac fih hnangv oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, se gorngv mbuo hnangv Gome yangh dorngc jauv, hnangv I^saa^laa^en Mienh yangh dorngc jauv, naaiv se Ziouv kuinx nyei waac, oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv se Tin-Hungh. Hosea 14 zaang da'feix yiemc gorngv, Yie oix zorc ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei jauv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ninh mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei hnamv. Weic naaiv cingx daaih buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zeiz nyei fai? Naaiv se Tin-Hungh nyei mba'nziu. Naaiv se Ziouv nyei hnyouv dongh bun taux leih go Tin-Hungh nyei mienh. Sienx liuz Tin-Hungh mv baac leih go Tin-Hungh se hnangv Hosea, dongh hnamv haic ninh nyei auv Gome, maiv gunv ninh nyei auv ndau wuov maiv ziepc zuoqv, mv baac Tin-Hungh longc ninh mbuox Hosea oix zuqc mingh lorz Gome nzuonx daaih, aengx longc ninh zoux auv, weic benx ninh norm fangx njaaux taux mbuo baamh mienh fai I^saa^laa^en maiv ziepc zuoqv guangc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh se hnangv Hosea nor, maaih ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv guangc mbuo, aengx lorz mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv norm da'faam norm ginc, longc jienv nyei dorngx mbuo mangc taux Tin-Hungh hnamv maiv gunv mienh maiv dunh yunh. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maiv dunh yunh, maaih ziangh hoc haih nditv zuqc ndorpc, maaih ziangh hoc guangc leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv se yietc liuz, yietc liuz nyei hnamv. Tin-Hungh heuc mbuo goiv hnyouv naaiv longc jienv. Tin-Hungh hnamv se oix bun mbuo goiv hnyouv. Weic naaiv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv ziouc duqv Ziouv korv-lienh. Duqv Ziouv korv-lienh yaac zorc yaac tengx. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv gauh hlo baamh mienh maaih nyei zuiz. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei hnamv gauh hlo mbuo maaih nyei zuiz. Maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc fai maaih camv dauh haiz gorngv, O, yie za'gengh benx zuiz-mienh. Yie nyei zuiz za'gengh hniev haic, ndo haic. Hnamv daaih gorngv cuotv naaiv dungv nyaiv haic fai dungv mv haih, mv maaih haaix dauh haih guangc duqv. Gorngv mbuo haaix dauh muangx nor, mienh dungv haih guangc mbuo nyei zuiz. Zeiz nyei, mbuo baamh mienh maiv haih guangc haaix dauh nyei zuiz. Benx zuiz za'gengh nyaiv haic nyei. Mv baac ei Ging-Sou njaaux nor, mbuo buatc taux Ziouv nyei hnamv gauh hlo baamh mienh maaih nyei zuiz. Hosea nyei hnamv gauh hlo Gome zoux nyei zuiz. Weic naaiv ninh cingx daaih dorh Gome nzuonx daaih aengx longc zoux auv. Biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh hnamv lungh ndiev mienh, zuiz-mienh, hnangv Hosea hnamv ninh nyei auv. Tin-Hungh hnamv mbuo gauh camv dongh mbuo zoux nyei zuiz. Weic naaiv mbuo nyei buonc se oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv se longc jienv. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Naaiv se Yo^han, Tin-Hungh nyei ndau wuov gong-zoh fiev nyei sou gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh ziepc zuoqv, Tin-Hungh oix fioux mbuo cing-nzengc. Mv baac oix zuqc jiez gorn nyiemc zuiz aav. Nyungc-nyungc zuiz haih duqv Ziouv korv-lienh guangc zuiz se gorngv nyiemc bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv maiv nyiemc nor, maiv haih guangc zuiz. Mbuo maaih nyei zuiz se gorngv mbuo maiv nyiemc, Ziouv maiv haih guangc, maiv haih sortv guangc. Hnangv naaic, cingx daaih oix zuqc nyiemc mbuo maaih nyei zuiz. Naaiv se benx yietc norm fangx. I^saa^laa^en Mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Hnangv Gomee oix zuqc nzuonx daaih lorz Ho^se^yaa, dongh yietc liuz hnamv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx nor, ziouc zuqc dingc zuiz. Weic naaiv jiex daaih mbuo gorngv taux yiem 722 wuov hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, Tin-Hungh longc Atc^si^lie dingc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Weic naaiv mbuo nzutv zunv naaiv buonv Ho^se^yaa Sou, mbuo buatc taux baamh mienh zanc-zanc leih go Tin-Hungh. Mv baac zuiz bun mienh zuqc daic fai zuqc dingc zuiz. Mv baac Tin-Hungh hnamv yaac koi Tin-Hungh nyei en jangv haic koi jauv bun meih caux yie duqv nzuonx lorz Ziouv. Tin-Hungh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, maiv gunv baamh mienh maiv ziepc zuoqv. Naaiv se Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei hnamv meih caux hnamv yie, weic bun mbuo cingx daaih haih maaih qiex tauv. Se gorngv mbuo oix beiv mangc oc, naaiv buonv Ho^se^yaa Sou beiv caux Ziouv Yesu, yie oix bun mbuo seix mangc gaax maaih i ziex norm dorngx dongh longc jienv haic, bun mbuo buatc taux Yesu nyei fangx zeiv. Ho^se^yaa nyei eix leiz se Yaawe njoux oc, yiem ndaangc Yesu cuotv seix 755 mingh taux 715. Beiv taux Yesu oc, Yesu se Njoux Ziouv oc, benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem Yesu cuotv seix 1 hnyangx taux 33 hnyangx oc, Yesu yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic se mbuo beiv mangc nor, mbuo buatc maaih buo norm fangx dongh hnangv Ziouv Yesu se mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh, mv baac Ho^se^yaa hnangv nor mingh lorz Gomee. Gomee se beiv taux I^saa^laa^en, I^saa^laa^en se hnangv Gomee dongh leih go guangc Ho^se^yaa. Mv baac Ho^se^yaa se beiv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yaac fai Tin-Hungh dongh hnamv mbuo baamh mienh, dongh leih go Tin-Hungh oc. Naaiv se Ho^se^yaa beiv taux Ziouv Yesu. Liuz da'nyeic norm mbuo buatc taux mingh lorz zuiz-mienh. Da'nyeic yaac hnamv Gomee oc. Ho^se^yaa yaac hnamv haic Gomee. Tin-Hungh mbuox Ho^se^yaa oc, mingh lorz Gomee, aengx dorh ninh nzuonx daaih caux ninh dorng jaa, hnamv ninh. Mbuo buatc Tin-Hungh, Ziouv Yesu yaac hnamv zuiz-mienh. Ziouv Yesu yaac hnamv zuiz-mienh hnangv Tin-Hungh mbuox Ho^se^yaa hnamv Gomee. Da'faam norm dorngx dongh mbuo buatc hnangv se maaiz Gomee nzuonx. Ho^se^yaa Sou, Ho^se^yaa yaac zuqc mingh maaiz, oix zuqc mingh maaiz Gomee nzuonx. Ziouv Yesu longc Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv, longc ninh nyei nziaamv maaiz meih caux yie, maaiz dauh dauh zuiz-mienh nzuonx daaih lorz Ziouv. Weic naaiv Ho^se^yaa caux Ziouv Yesu se juangc norm fangx dongh Tin-Hungh ndau wuov fiev daaih. Yiem ndau wuov I^saa^laa^en nyei ziangh hoc nor, naaiv norm fangx nuqv jienv oix bun mbuo mangc taux Njoux Ziouv oix daaih se Ziouv Yesu oix tengx maaiz, oix zuoqc mbuo zuiz-mienh nzuonx. Ho^se^yaa 14 zaang da'yietv, da'nyeic gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc laaix meih mbuo nyei zuiz, laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc, meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Oix zuqc dorh jienv yiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv. Oix zuqc gorngv mbuox ninh, Tov zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Tov zipv longx yie mbuo. Yie mbuo ziouc longc yie mbuo nyei waac fongc horc dorngx longc ngongh gouv ziec. Naaiv se hnangv nzutv zunv. Ho^se^yaa maaih 14 zaang benx nzutv zunv dongh Tin-Hungh kuinx setv mueiz gorngv, haaix dauh leih go Tin-Hungh, oix zuqc nzuonx lorz Ziouv, dorh nyiemc zuiz nyei waac daaih lorz Ziouv. Loz-hnoi ninh mbuo longc saeng-kuv buov ziec. Mv baac ih zanc Ho^se^yaa Tin-Hungh mbuox gorngv, mbuox I^saa^laa^en Mienh dorh nyiemc zuiz nyei jauv daaih benx buov ziec. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv oc. Ih jaax hnoi mbuo mv zuqc longc saeng-kuv buov ziec, mv baac mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuih, mbuo nyei waac, dongh dongh dorh jienv mbuo nyei waac, nyiemc zuiz nyei waac daaih lorz Ziouv, buov ziec eix leiz bun Ziouv a'hneiv kaux Tin-Hungh, se nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv zuqc longc saeng-kuv buov ziec, mv baac oix zuqc longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyiemc zuiz nyei jauv benx buov ziec bun Tin-Hungh, weic Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Naaiv se nzunv nzunv oc, yietc zungv naaiv buonv Hosea Sou. Weic naaiv, naaiv buonv Hosea Sou bun mbuo buatc hiuv taux Tin-Hungh yietc liuz hnamv mbuo. Setv mueiz oix dingh ndaangc nyei, oix dingh nyei ziangh hoc maaih i wuov joux waac naaic oc. Da'yietv joux waac naaic se, mbuo se hnamv mangc gaax, haaix dauh se Go^me yiem mbuo nyei maengc? Yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo haih buangh Go^me nyei, mv baac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Weic naaiv zuotc Hosea, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux oc. Da'nyeic, se gorngv mbuo zoux Go^me ni oc, mbuo zoux Go^me nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo benx Go^me dongh maiv ziepc zuoqv, Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh se dongh naaic. Hnangv naaic mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv se benx waac naaic, mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv. Weic naaiv lomh nzoih muangx dienx taaih nyei mienh muoz se muangx liuz caux jienv lomh nzoih corngh mangc gaax orqc. Go^me beiv taux I^saa^laa^en yaac njaaux taux mbuo, weic zuqc mbuo se maiv ziepc zuoqv, oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Weic naaiv zunv zunv nyei se gorngv taux baamh mienh zanc-zanc leih go Tin-Hungh. Zuiz zoux bun baamh mienh oix zuqc dingc zuiz. Mv baac haaix zanc goiv hnyouv nzuonx nor, Tin-Hungh nyei hnamv caux Tin-Hungh nyei en yietc liuz maiv goiv yienc, bun taux dauh dauh dongh goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, naaiv se ih hnoi mbuo hoqc nyei yietc zungv naaiv buonv Hosea Sou oc, zunv zunv benx buo ginc. Liuz nor bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc, tov Tin-Hungh tengx yaac dorh mbuo se hnamv mangc gaax naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv zingh daux gaux. Yie mbuo taan sienx tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh hnangv Go^me caux I^saa^laa^en leih go Ziouv, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh lengc jeiv dongh wuov haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz leih go Ziouv, fai dongh maiv gaengh sienx kaux Tin-Hungh corc baaix miuc-fangx nyei mienh muoz. O Ziouv aac, meih yaac hnamv nyei qiemx zuqc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Mv baac taux Ziouv daaih nyei hnoi, Tin-Hungh yaac za'gengh oix dingc zuiz mouz laanh mienh dongh maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv weic duqv Ziouv korv-lienh yaac tengx yaac njoux yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng njaaux duqv Ging-Sou longx gau. Fin-saeng njaaux Ging-Sou jiex daaih i norm leiz-baaix, ndaangc wuov norm leiz-baaix se gorngv taux Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Norm leiz-baaix yaac borqv jienv gorngv taux Tin-Hungh yietc liuz nyei hnamv. Mbuo buatc za'gengh zeiz nyei, Tin-Hungh yaac zoux hnamv mienh nyei gorn, Tin-Hungh yaac zoux mbuo yietc liuz nyei hnamv. Liuz Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo, maiv gunv mbuo zoux zuiz ndongc haaix camv, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo. Ziouv aac, Ziouv corc korv-lienh mbuo, Ziouv corc guangc, dorh mbuo nzuonx daaih guangc zuiz bun mbuo hnangv Ziouv korv-lienh ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, yietc kang jiex yietc kang. Nor se yie ganh nyei nza'hmien buonc se za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng njaaux duqv longx haic. Liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih camv, maaih 10 buon hnangv. Hnamv daaih mangc gaax, gu'liemh saeng die caux kaeqv saeng maaih haaix nyungc jaa, baac ei yie ganh se mv maaih jaa, mv baac se laengz zingh fin-saeng njaaux duqv longx liuz mbuo daaih hnangv nor hnangv lorqc. O liuz laengz zingh, laengz zingh jiex mienh fin-saeng ga'lorqc liuz, mbenc yaac mbenc duqv longx, yaac njaaux duqv longx oc. Laengz zingh tengx mbuo mangc nduov Hosea caux Go^me nyei jauv nyei maengc. Nduov yie jangx taux nduov Ei mbuo baamh mienh nor, da'faanh mv ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, lengc jeiv nyei maaic sin nyei m'sieqv dorn naaic, mbuo funx benx waaic haic nyei m'sieqv dorn orqc. Liuz maiv haaix dauh funx gorngv maaic sin, maaic buonv-sin nyei mienh naaic benx longx nyei, benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, benx zaangv jaa-dingh nyei mienh naaic, mbuo mv funx naaic. Mv baac wuov yiem mbuo nyei Ging-Sou nduov wuov, sai mienh nor, Tin-Hungh yaac oix bun ninh mbuo longc auv naaic, ninh mbuo oix zuqc longc dongh mv bueix jiex dorn nyei mienh cingx daaih horpc zuqc longc. Mv baac naaiv dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh ganh mbuox ninh mingh longc naaic nyungc mienh, longc naaic nyungc m'sieqv dorn nduov wuov, maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, yiem Tin-Hungh wuov bung se mv ziepc zuoqv orqc. Nduov wuov hnangv Jiem En fin-saeng njaaux naaic, za'gengh peix fuc gau. Nduov wuov Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh ndongc naaic camv. Hnangv mbuo baamh mienh nor, nduov wuov auv aengx mv ziepc zuoqv, aengx mingh biaux mingh hienx ganh dauh, aengx mingh maaic sin lo haaix naaic, ih hnamv daaih maiv maaih haaix dauh longc nzuonx aqv. Mbuo yietc zungv funx benx waaic hlopv haic nyei mienh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh, maiv gunv mienh ndongc haaix waaic ndongc haaix hlopv yaac baac, da'faanh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx zipv nzuonx nyei orqc. Laengz zingh fin-saeng oc, njaaux duqv longx gauh bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv gauh longx aqv. Laengz zingh fin-saeng die oc. Kaiv fin-saeng aac, maaih nyungc Ging-Sou orn duqv hnyouv fai maaih nyungc jaa-tipv? Fin-saeng maiv nyungc tipv la'haaix nor se laengz zingh Tin-Hungh. Se yie mv zuqc hnangv nor Ho^se^yaa nor Tin-Hungh heuc mingh longc daaih. Hnangv gorngv nor wuov maaic sin nyei mienh longc daaih taux ninh yaac mv hnamv mbuo, yaac aengx mingh lorz dieh dauh m'jangc dorn longc, aengx mingh aengx maaic sin. Ninh aengx zuqc aengx ndortv nyaanh mingh maaiz ninh auv nzuonx daaih, ninh auv yaac mv muangx ninh. Gengh se haiz Ho^se^yaa nyei maengc za'gengh kouv dingc aqv. Gengh se fin-saeng mbuo mv baac zoux Ziouv nyei gong se mv zuqc hnangv naaic nor, se longx hnyouv haic. Naaic se Ho^se^yaa nyei hnamv se daaih weic Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hnangv Go^me, se laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mv maaih hnyouv naaiv se buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv zinh ziangh dongh naaiv waac fiuv diuh nzung mbuo jiez gorn daaih bungx wuov, hnamv daaih dangh mbuo bungx dangh Jiem En biaux mueiz liuz nor mbuo muangx dinc diuh nzung. Jiem En biaux mueiz caux yie naaiv nyei oc, yie mbenc jienv yie naaiv, mienh muoz mv longc cuotv oc. Biaux mueiz mv dungx biaux Tin-Hungh gorngv oc. Biaux mueiz, biaux mueiz. Liuz nor dangh nqa'haav laai muangx diuh Tin-Hungh hnamv meih. Mv diuh nzung Tin-Hungh hnamv meih se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic, Tin-Hungh maiv dingh liouh nyei hnamv, zanc-zanc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, gengh hnangv Ho^se^yaa nyei maengc nor. Tin-Hungh nyei, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv oc, hnangv Ho^se^yaa hnamv ninh nyei m'sieqv dorn nor, za'gengh hnamv za'gengh hnangv naaic nor. Nor dangh nqa'haav laai mbuo bungx diuh nzung maah, bungx nzunc. Fin-saeng aac, hnangv nor, fin-saeng gorngv liuz fin-saeng bungx ndaangc maah, bungx ndaangc daaih borqv jienv, fin-saeng njaaux Ging-Sou liuz, ninh horpc nyei. Liuz dangh ndaangc wuov, bungx wuov Jiem En fin-saeng biaux mueiz liuz, mbuo maaih bun wuov Guv Liemh fin-saeng die daux gaux weic mienh muoz borqv jienv. Hnangv nor liuz mbuo ziangh. Nor mbuo muangx diuh nzung maah, diuh nzung se gorngv Tin-Hungh hnamv meih za'gengh doix mv yiemc Ging-Sou nyei waac nyei. Nor mbuo muangx gau oc, mienh muoz. Tin-Hungh hnamv za'gengh daaih ndaangc deix nor se duqv muangx, nqa'haav deix nor se gengh duqv muangx. Tin-Hungh hnamv meih, gengh zien hnamv meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz yietc jien maengc. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn daaih lorz meih, se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz hnamv meih, maiv dingh liouh nyei hnamv, zanc-zanc nyei hnamv. zanc nyei namx meih, se Tin-Hungh nyei namx, Tin-Hungh namx meih. Tin-Hungh lorz buatc meih gengh zien mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz nyei zien maengc. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn daaih lorz meih, se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei namx za'gengh hoc haic. Tin-Hungh nyei namx za'gengh daauh haic. Ninh yietc liuz namx meih, maaih dingc liouh nyei namx, zanc-zanc nyei namx meih, se Tin-Hungh nyei namx, Tin-Hungh namx meih. Diuh nzung nyei eix leiz se hnangv tengx ndau wuov Ho^se^yaa nyei ndau wuov maengc nor, Tin-Hungh nyei hnangv. Zoux fin-saeng oc, fin-saeng. O, laengz zingh, za'gengh diuh nzung aengx mbuo aengx duqv daaux nqaang muangx nzunc. Jangx mbuo jiez gorn mbuo muangx nzunc mi'aqv, mbuo duqv haiz Ging-Sou laengz muangx nzunc, aengx tengx mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv nor se fin-saeng aac, bung deix jiem en fin-saeng aac, biaux mueiz wuov. Ok. Mangc deix jiem en fin-saeng biaux mueiz oc, mienh muoz. Nor mangc gaax. ถ้าไปตรงแดดร้อนๆ เดี๋ยวมันไม่ไปหรอก ไปกันนะ Ninh tiux jienv mingh lorqc, ninh tiux jienv njiec ndiev. Ninh tiux lamh taux koiv se daaih nqaapv. Ninh dingh dangh naaic nor, ninh zorqv ninh nyei nyaanh mbuoqc cuotv. สนุกเลย นี่โดดจริง นี่อาจารย์เซนจะโดดจริง โดดจริง แกเอาของวางแล้ว Nyei dorn gorngv aac. Maiv zuqc hoc jaiv la'hoc, zoux mv hingh, zuqc gan biu. เพราะมันต่อยไปครั้งหนึ่งไง มันโดนต่อยไปเม็ดหนึ่งอะลูก เราต้องรู้ เรียบร้อย พอละ Naaiv se ndau wuov, ih zanc nyei dorn yie mbuo tiux mingh ga'naaiv bung liuz, ninh mbuo souv jienv go go nyei mangc bun ninh tiux haaix, yie mbuo nyei youh nyei jatv lorqc, mv baac ninh kouv gorngv yiem zanc siqv nyei diaux. Biaux nzuonx daaih, buatc hmien ganh nyungc deix mingh, lui-houx ndorn nzengc, lui-houx ndorn nzengc, maiv lui-houx tiuv. Zouv jienv lui-houx ndorn mingh taux dorngx ndau wuov gong mingh nyanc hnaangx la'haaix. Weic zuqc yie mbuo kaeqv dorngx mingh, mingh nzaangc dorngx naaic zuqc mueiz danx liuz naaiv aengx mingh ndorn nzengc, mv baac nzuonx naaic se geh jienv sie daaih nzuonx, ndorn nyei nzuonx liuz naaiv aengx ndemv jauv nyanc baac hnaangx, nzuonx taux dorngx zungv lui-houx nqaai mi'aqv lorqc. Fin-saeng gorngv daaih, hnangv haaix nor fai dongh biaux mueiz ziangh hoc naaic gorngv deix mbuo maaih, yie mbuo mv haiz jienh norm mueiz aqv. O, gengh njoux maengc, o, njoux maengc dongh naaic nor. Hnangv daaih biaux maengc dongh naaic. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, se nzunc zunv se laengz zingh Ziouv, weic zuqc ga'naaiv duqv daic mv bei naaic, se laengz zingh Tin-Hungh se aengx longc, aengx daaih cuotv dienx taaih naaiv. Mv zeiz nor, heix mingh ndie-sai naaiv duqv haih cuotv mv bei lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Bangc mbuo se maaih ndie-jeiv nyanc, maaih norm maaih deix ndau wuov nyei gong-mienh zinh koux daaih ninh dorh deix ndie-jeiv, ninh gaax maaih ndie-jeiv nyei daaih bun ninh nyanc, nyanc liuz se gauh sienx deix jaiv ndie nyei. Fin-saeng aac, naaic da'mueiz hnangv naaic mv gaengh zuqc biaux maengc lorqc, biaux kouv deix hnangv, mv gaengh biaux maengc lorqc, mv daic lorqc. Yie jangx taux ndau wuov maaih camv nyungc mbuo nyei doic buangh sic mbuo haih tengx, mv baac ei fin-saeng mbuo gorngv naaic, mueiz zunc Jiem En fin-saeng naaic mv haih tengx nyei orqc. Mv haih tengx. Fin-saeng yaac mv kangv daaih tengx yie orqc. Yie mbuo nyei dorn mbuo zuqc tiux bung jauv, ninh mv kangv ninh jauv deix jauv aqv. Haiz ninh mbuo gorngv naaic, mv hiuv duqv nyungc mueiz laaic, ninh mbuo gorngv wuov, se gorngv ninh zunc wuov dauh daan laac wuov deix mingh tengx laac, mingh tengx laac zungv maiv haih tengx aqv. Mingh tengx laac ninh zungv, ninh yaac mv aengx dauh gaax mingh zunc ganh dauh oc. Ninh daaih zunc, ninh daaih zunc wuov dauh hnangv oc. Se gorngv mbuo caux jienv Jiem En fin-saeng mingh nor, daaih ninh laaic duqv mbuo benx Jiem En fin-saeng, ninh danx zuqc mbuo liuz nor, ninh aengx zunc mbuo mingh loh. Nzunc naaiv i dauh zungv zunc aqv. I dauh zungv zunc aqv nzunc naaiv. Naaiv se bun zunc daux gaux nyei aqv. Naaiv se maaih deix mienh muoz mienh nzaangc orqc, yie buatc camv daaih fiev daaih camv nyei. Hnangv naaiv mbuo yiem nqa'haav laai mangc jienv faaux maah. Mv dauh se ndau wuov da'liuz lakv oc. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov mbenc nzung nyei mienh, mbenc nzung nyei mienh. Ninh gorngv, doqc jauv diuh nzung lorqc. Ninh gorngv eix leiz longx haic, se laengz zingh oc, da'liuz lakv aac. Laengz zingh oc, da'liuz lakv aac. Naaiv gorx-kaeqv fin-saeng fiev oc, diuh nzung aac, kuv muangx haic lorqc. Ong-aiv baaux, yie fiev deix yie mv haih baaux, mv baac ong-aiv tengx baaux. Ong-aiv naaic se AI oc. Naaiv dauh naaiv, dauh naaiv, wuov dangc ga'naaiv Wuonh Cing, Wuonh Cing, Wuonh Cing fin-saeng oc. Dangc Wuonh Cing fin-saeng. Ok, laengz zingh oc. Aengx caux dauh naaiv fiev jiex Taiv nzangc oc, yie mbuo nyei fun lorqc, nyei fun gorngv, o, buatc fin-saeng zunh doz gengh longx haic oc. Nor, zien haic oc, joux waac gorngv duqv zien haic, yaac bieqc hnyouv longx haic nor, se laengz zingh oc. Dauh fun oc, muangx, muangx, yiem ndorm lamh bangv. Fin-saeng maaih mangc gaax daaih mbuo hingh beiv fin-saeng gaax doz deix. Naaiv, naaiv heuc Mei oc, Fan La'maix Mei. Ninh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv oc. Aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Mv dauh da'liuz lamh maaih fiev mienh nzaangc fin-saeng doz oc. Ninh gorngv zorqv yie biei dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh dorc mbuo. Jiem Fin Gorx gorngv taux laengz zingh, laengz zingh fin-saeng mbuo, Jiem En, se gorngv taux Jiem En fin-saeng gorngv duqv longx haic. Yie nyei, ninh gorngv duqv longx haic, yie laengz zingh camv oc. Fin-saeng aac, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Dauh naaiv, Heuc Tu ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux tengx yie mbuo butv baengc, butv baengc. Naaiv yie nyei fu'jueiv mbuox heuc haaix nyungc wuov, Suon Maan, Suon Maan. Yie nyei fu'jueiv mbuox heuc Suon Maan. Daux gaux weic ninh. Hoic tengx dingc Lai Zou, ninh yiem Lai Zou saengv nyei jiu-baang. Ninh duqv mienh fai janx yaac mv hiuv. Mbuox heuc wuov Tu Hueqc, Tu Hueqc hnamv daaih janx fai mv hiuv aqv. Benx haaix nyungc baengc haaix dauh mun nor? Benx haaix dauh mun nor? Ninh gorngv taux butv baengc hnangv, ninh mv gorngv taux mun. Bienh Yaauh Zou fin-saeng, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo. yiem naaiv dienx taaih duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei sieqv, yie nyei sieqv fai sieqv dorn ninh mv hiuv aqv. Yie nyei sieqv, yie nyei mienh sieqv butv baengc butv juangv. Yie nyei sieqv dorn oc, yie nyei mienh sieqv dorn butv juangv. Nyei mbuox heuc se heuc ninh nyei sieqv dorn nyei mbuox heuc Mv Tim, Zeuz Mv Tim. Daux gaux weic, tov saeng dieh fiev jienv dangh tengx daux gaux weic oc. Yaac zoux fin-saeng nyei sieqv dorn butv juangv. Ndaangc Jiem Fin gorngv a'hneiv aengx duqv buatc yietc zungv fin-saeng oc. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei maa oc. Maa benx ga'sie mbuoqc mun, duqv 1 hnyangx aqv, zorc maiv longx, weic baengc zingh kouv daaih, zoux bun maa nyei sienx fim hlungh hluotv camv nyei. Mv baac hnamv jienv Ziouv nyei en oix zorc longx bun maa, aengx bun ziangh hoc fu-sux jienv Ziouv mingh njiec nqaang. Maa nyei mbuox heuc Mv Jouh, Mv Jouh oc. Saeng aac, ga'sie mbuoqc mun nyei baengc nor, yiem taux nyanc hopv nyei jauv orqc. Tov mbuox deix mienh muoz baengc mv dauh orqc. Ga'sie mbuoqc mun nyei baengc se weic zuqc nyanc hopv nyei jauv ninh maiv doix ziangh hoc nyanc hnaangx laaix hiuv nyei nyanc ngaengc nyanc nqaai. Naaiv zoux bun ga'sie mbuoqc ninh za'gengh kouv. Liuz nor nyanc hnaangx mv doix ziangh hoc se taux ziangh hoc ninh oix morc, ninh mv maaih hnaangx morc nor ninh mingh morc ganh nyei ga'sie mbuoqc, ga'sie mbuoqc tong, ga'sie mbuoqc nor taatv la'haaix ninh haih benx ninh baengc. Nor mbuo jiez gorn nyanc hnaangx doix ziangh hoc yaac nyanc mau deix, mv nungx nyanc mbiaatc, nyanc liuz yaac hopv wuom camv deix. Naaiv yietc hnamv daaih biaa juqv hlaax jiex nor ninh haih longc aqv. Zuqc longc ziangh hoc nyei, weic zuqc ninh taatv ga'nyuoz naaic longc ziangh hoc, manc-manc manc-manc longc jienv daaih. Nyanc hopv nyei jauv faix fim nor, mv maaih hnyouv ndie zorc oc. Ga'sie mbuoqc mun nyei baengc naaic, mbuo ganh zuqc zorc mbuo ganh hnangv. Mbuo ganh zuqc zorc mbuo ganh. Ndie nor donv mbuo dingh deix baav liuz haiz sienc deix, mv mun hnangv se ninh mv longx. Se gorngv mbuo nyanc hopv mv horpc, ninh zanc-zanc mun jienv daaih. Hnangv nor oc, mbuo ganh mangc zorc mbuo ganh. Dorh yienc gorngv taux baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov Singx Lingh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh dorh yienc fiev fienx daaih orn hnyouv oc. Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei. Dauh naaiv ndaangc orn, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo yietc zungv daux gaux weic nyei fu'jueiv oc. Yie, ninh nyei nzuih baengx mun duqv ziex hnoi yaac maiv haih longx. Ninh nyei mbuox se heuc Teu. Laengz zingh camv oc. Daux gaux weic. Nzuih baengx mun se nzunc baav mbuo hopv wuom zoqc haic, hopv wuom zoqc haic naaiv gu'nyuoz jorm faaux naaiv zoux benx nzuih baengx taatv mingh. Mun hnamv longx. Nziex naaiv biaa hnoi naaiv longx aqv lorqc. Dauh naaiv mv zuangx, ninh gorngv, O, yie laengz zingh Tin-Hungh maaih goux jienv yie. Yie se ih hnoi yie butv ga'sie mun aengx caux m'nqorngv wuov, caux ga'naaiv hnyouv mun fai yaac kouv nyei. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie gengh mun duqv, mun duqv kouv nyei. Mbuo daux gaux weic ninh. M'zuangx oc. M'zuangx, ninh nyei ga'sie mun oc. Jangx guv liemh fin-saeng cuotv mingh zanc bieqc daaih. Fin-saeng aac, mv dauh heuc m'zuangx oc, mv dauh m'zuangx nziex daaih fin-saeng daux gaux laaix, jangx buatc fin-saeng cuotv mingh. Heuc m'zuangx nor. Ninh haaix ndau mun aqv, fin-saeng aac? Naaiv mangc mv nangc mengh baeqc ninh fiev nyei jauv. Hnamv daaih ga'sie mun, m'nqorngv mun lo haaix. M'nqorngv mun caux jienv, m'nqorngv mun caux jienv. Mv dauh yietc daaih fiev daaih ndaauv deix nyei oc, Zanh Gih. Zanh Gih Youz. Zanh Gih Youz ninh gorngv, o, laengz zingh Jiem En fin-saeng jangx zuqc Saadaan za'gengh cangv seix ninh gorngv fin-saeng mbuo ziex dauh nyei kuv waac yiem Tin-Hungh daaih, yiem Tin-Hungh dorh daaih bun yie mbuo jiu-baang fin-saeng mbuo gaamv cuotv koi yie mbuo nyei jiu-baang gengh maaih domh nziaaux seix haic buonc biauv waaic nzengc. Laengz zingh fin-saeng mbuo maaih hnyouv tengx yie mbuo, maaih zinh longc guaax gomv biauv, longc nguaaz fai longc nguaaz gomv duqv ziangx mi'aqv, ziangx siepv mi'aqv. Maaih deix fiev daaih ninh gorngv Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix longx nyei fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Ok. Longx hnyouv haic oc, ceix fuqv oc. Mv daan naaiv benx yie mbuo Janx-Taiv mienh oc, heuc สิริวัลย์ oc, เพียงสกุล, benx mbuo mienh mv baac Janx-Taiv nzaangc lorqc. Ninh gorngv zorqv yietv biei daaih fin-saeng oc. Naaiv fin-saeng mangc gaax, jangx ga'ndiev maaih dauh beiv gu'nguaaic naaiv nzengc, maaih dauh. Cingx jangx daaih heuc Muangx Fin oc, nyei fun heuc Muangx Fin nor. Ninh gorngv, fin-saeng, dauh maaih dauh. Naaiv Zanc Zouv fin-saeng oc, ninh gorngv duqv haiz fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou longx haic. Yie buangh nyei baengc hlan, baengc hlan ziangh u hlo haic, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Hlan ziangh ga'naaiv. Ninh hlan ziangh u eix leiz se hlan hnangv u eix leiz Janx nyei waac, u se Janx nyei waac. Ninh hnangv daaih se ninh benx ziangh zueih. Hnangv daaih nziex fin-saeng ganh butv fai, mbuo zuqc daux gaux weic naaiv Zanc Zouv fin-saeng oc. Hlan ziangh zueih oc. Daux gaux weic oc, Zanc Zouv fin-saeng. Aengx dauh daaih liuz laav, ninh gorngv, Jiem En fin-saeng, mv maaih haaix dauh tengx duqv cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh mueiz daaih maiv maaih haaix dauh tengx duqv cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Kaeqv Fuqv yaac maiv tengx duqv, Kaeqv Fuqv nyei dorn naaic tengx duqv diux biaux hnangv. Laengz zingh. Zanc dauh Yaangh Wuonh Hiaang orqc, fin-saeng, maaih i dauh. Wuonh Hiaang. Zanc fiev fin-saeng doqc gaax. Fin-saeng guon jienv fai mbuo mv haiz fin-saeng qiex. Tov Ziouv ceix baengh orn nyei fuqv caux Yesu nyei njoux en bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Tov Ziouv ceix cong-mengh bun Ziouv nyei bou mouz laanh fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh youz camv. Laengz zingh, laengz zingh. Dauh oc, dauh ndaangc baaux ninh gorngv zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Sai-Diex tengx daux gaux oc. Daux gaux liuz mbuo za'laaic daux gaux liuz yietc zungv nyei liemh daux gaux guon oc, Sai-Diex. Laengz zingh. Ih zanc yie mbuo yaac laengz zingh meih oc, tengx yie mbuo naaiv bung se lungh ndorm taaih deic, deix lungh muonz. Dengv yie mbuo yietc zungv duqv gapv zunv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, Janx En fin-saeng njaaux yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo oix guei ninh mbuo ziangh hoc mv baac oix tengx deix mienh muoz yietc zungv daux gaux. Maaih naaiv Baa Wangc caux Yauh Horqc ninh mbuo yaac yiem naaiv Meiv Guoqv liuz, ninh mbuo i dauh yaac benx stroke daaih liuz, ninh mbuo nyei zaux corc mv haih longx benx, mv haih yangh jauv benx, buoz yaac mv haih zoux gong benx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih duqv aengx manc-manc longx mingh, haih aengx borqv gong zoux jienv mingh. Yaac tov Ziouv orn wuov zanc zoih fin-saeng nyaam nyei hnyouv caux ninh hmuangv doic nyei hnyouv, dongh ninh duqv leih nqoi ninh mbuo nzuonx biauv, mv baac hmuangv doic yiem nqa'haav daaih ninh mbuo yaac maaih ziex diuc kuonx hnyouv nzauh taux ninh nyei. Maiv gunv yie mbuo hiuv duqv Ziouv mv baac naaiv nduov oix zuqc longc deix ziangh hoc cingx daaih haih duqv longx. Tov Ziouv oc, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Maaih dauh heuc Sun Maan, benx ninh nyei baengc yaac mv hiuv duqv haaix nyungc baengc, baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Tov Ziouv tengx jienv ninh, mv gunv haaix nyungc baengc, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc longx bun ninh aengx haih duqv kuh yiem mingh wuov douc dorh ziqc Ziouv nyei en. Aengx caux nduov Yauh Zou nyei m'sieqv dorn, ninh butv-juangv yaac tov Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh juangv yaac haih longx duqv siepv nyei dorh ziqc Ziouv oc. Tov Ziouv tengx ninh. Liuz aengx nduov maaih dauh heuc Ziuh Fin, ninh nyei maa heuc M'Jouh, yaac tov Ziouv ganh tengx zorc ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc ziouc haih tuix, bun ninh haih duqv sin kuh yiem mingh, aengx zoux ninh nyei gong hnangv loz nor jienv mingh dorh ziqc Ziouv. Ziouv aac, aengx nduov dauh heuc Ndaangc Orn ninh nyei sieqv nzuih mun, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh, yaac nzuih peux nyei jauv faix, longx siepv nyei, m'lauh duqv haih nyanc hnaangx longx mingh wuov douc dorh ziqc Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv tengx jienv nduov m'daaih m'zuangx nyei ninh nyei m'nqorngv mun, tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh haih duqv longx siepv deix liuz, haih duqv Ziouv dau yie mbuo nyei waac tengx ninh dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Ziouv aac, aengx nduov Zanc Zou fin-saeng yaac gorngv taux ninh nyei wuov hlan nziex butv nduov ziangh zueih dorn faix. Ziouv aac, Ziouv ganh buatc nyei. Naaiv se mbuo nyei buoz muoqv tangx nyei dorngx, zuqc nyanc ndie bangc ndie-sai tengx. Ziouv aac, mv baac da'yietv se meih ganh aqv, meih ganh zoux yie mbuo nyei hlo jiex nyei ndie-sai tengx duqv nyungc-nyungc dauh. Tov Ziouv tengx ninh zorc longx ninh nyei norm hlan ziangh nyei zueih, tengx ninh zuqc aengx haih duqv borqv jienv Ziouv nyei gong, fu-sux jienv Ziouv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yaac gorngv mv nzengc daaih baengc, mv baac nduov Ziouv ganh nyungc-nyungc hiuv duqv, dauh dauh buatc nyei. Ziouv ganh buatc dauh dauh nyei nyei, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Liuz laengz zingh Ziouv weic ih ndorm nyei Ging-Sou nyungc-nyungc, weic zuqc en fin-saeng mbenc daaih njaaux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo nyei ziangh hoc ih ndorm yie mbuo dingc njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv ganh tengx jienv dauh dauh oc, tengx yie mbuo yietc zungv dauh dauh haih jorm hnyouv nyei ganh longc Ziouv jangx jienv, mv dungx laaix baamh gen nyei jauv, mv dungx laaix haaix nyungc waaic la'hlopv nyei jauv daaih baeng yie mbuo, tengx yie mbuo dauh dauh haih ziepc zuoqv nyei bangc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nduqc dauh, hnamv meih Ziouv nduqc dauh hnangv wuov nyungc. Yie mbuo dorh zieqc Ziouv oc. Za'gengh yie mbuo guon yie mbuo ziangh hoc, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Diuh nzunc yie mbuo aengx buangh oc. Dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh saeng diev oc. Mbuo bye bye mienh muoz saeng aac. Bye bye oc. Dieh hnoi leiz-baaix. Bye bye, baengh orn. Baengh orn.